Pwechepwechen ei snow nukun a achemato ei scripture a mak non puken Isaiah chapter 1, verse 18. Non fosun Merika iei met a apasa: Come now, let us settle the matter, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red as crimson, they shall be like wool. Ei kapas scarlet me ei kapas crimson, wewen non fosun Merika, a brilliant red color. Och mettoch mi wesewesen parapar. Iwe, nennengeni mo pun era, though your sins are like scarlet, och mettoch mi parapar. Chan Jises mi pwan parapar. Iwe ita ururun, nupwen parapar, kapach parapar, repwe pachefengen, iwe epwe chok same color. Nge Paipen a aiti ngenikich, nge nupwen sipwe nimenim ren chan Jises, iwe era sipwe become as white as snow. Amwarar ne, ach tipis a parapar usun met Paipen mi aiti ngenikich non ei verse. Nge chan Jises a nimetikich, iwe era sia fen become as white as snow. Ua met ua mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren an umoumoch ngenikich. Chan ewe a nimetikich seni ach tipis, kich sia tongeni ach sipwe tou seni rochopwak, tonong non saram, pokiten an Kot umoumoch non Kraist Jises a mano won ewe irapenges. Through him, sia tongeni ach sipwe niwiniti ewe Kot Sam ren an umoumoch. Amen.